Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv yuav tuaj ua yub liag na. Tuaj ua yub liag es hlais cov liaj no tas ces yuav rov qab ua dua ib co tshiab os. Nag ces kuv twb tuaj muab ua tas li no na. Muab ua tas li no ces hnub no kuv yuav rov qab tuaj muab cov nplej no tseb rau. Yuav tseb li no na, tseb li no es muab cov nplej tom no hlais tag ces yuav rov qab paj ua dua na. Tseb li no na. Tam sim no ces cov nplej twb siav siav ib yam li no ces yuav npaj hlais na, hlais tag ces yuav rov qab ua dua ib cim dua thiab os. Tshav kub kawg li os, hnub no kuj tag kis no kuj los los nag ces ziag no kuj tu lawm. Ces hnub qab no kuj tu nag lawm ces kuv kuj tuaj tseb noob nplej thiab tuaj saib liaj os cov phooj ywg. Tsis muaj dab tsi zoo thaij ces kuv lam thaij thaij kuv ua yub nplej li no rau nej cov phooj ywg ho ua ib txhia pheej yuav caum kuv es nrog kuv saib ua ke na. Kuv tseb cov nplej zoo li no na. Tseb cov nplej zoo li no na. Cov nplej zoo li no na. Ntawm no ces yog kuv cov liaj na, kuv cov liaj. Twb daj li no na, yuav npaj hlais lawm os. Kuv ib leeg xwb ces ua sab tshaj plaws li na. Ib leeg ces ua tsis qig li. Khwv kawg nkaus li na. Ib txhia ces nws kuj daj li no lawm ho, ib txhia nws kuj tsis tau daj heev na. Tseem ntsuab ntsuab thiab. Nplog cov ces kuj daj daj twb zoo hlais os, tab sis mas niaj hnub los nag ces tsis tau ntuj hlais li, lawv thiaj tsis tau hlais na ho. Kuv cov no ces nws kuj tsis tau zoo hlais heev thiab, yog vam kaum ntau hnub saum no thiaj zoo hlais na. Yog hais tias txhob los los nag ces ntshe nplog twb hlais tag nplog cov na, tab sis mas pheej niaj hnub los los nag li no ces nplog lawv los kuj tsis tau ntuj hlais thiab, ces thiaj tseem tsis tau hlais ho kuv cov no ces nws tsis tau zoo hlais heev thiab na, nws kuj siav siav lawm tab sis mas kuj tsis tau zoo hlais heev. Ces hnub no kuv kuj yuav tuaj ua qhov yub liaj me me ib yam li no es thiaj muab cov ntawd hlais tag no ces thiaj li tau ua cim tod na. Ob peb hnub no ces los los nag tas li ces peb tus kwj liag uas ua cov liaj no kuj tu kuj paig rau puag tid lawm ces tsis laib dej ua zes liaj ua yub no ces kuv thiaj lam tuaj ua yub yam es los nag rau nws thiaj zoo li no xwb os. Tab sis mas kuj yog los los nag ces thiaj ho muaj me ntsis nag no cov dej no coj los ua cov nplej liaj no na. Tam sim no ces kuv yuav pib tseb mus lawm puag tom no lawm na. Zes liaj ces nws kuj tsis tau qhuav dej pes tsawg ces kuv lam ywj tseb rau xwb na. Lam ywj tseb rau xwb. Tsis paub nej cov Hmoob uas nej ua li cas na, ho peb teb chaws no ces peb ua li no xwb os. Kuv ib leeg ces qhov no thab kuv ua tau ob hnub nkaus na. Tseb mus los puag tom no. Ntau tas zog na, ntawm no. Nws zoo li no na. Qhov tom ntej no ces nws kuj tsis muaj dej na, tom no ces nws ho siab zog me me lawm ces nws kuj tsis muaj dej. Nws tsis muaj dej li no na, nws qhov qhov li no xwb na. Ho tom no no ces nws ho muaj me ntsis dej, ces nws ho nkos zog na, nkos zog li no na. Ces kuv nyuam qhuav tseb tas ib tog me me no tom no xwb. Ib qho liaj me me qaib li no xwb na. Ob niam tub xwb ces ua ib qho liaj me me ib yam li no xwb os. Ua ib qho me me no xwb los yus ib leeg ua xwb ces kuj khwv kawg nkaus thiab na, kuj tsis tau so li. Muab tim no hlais tag ces yuav npaj ua dua tim tod lawm os. Ib leeg xwb ces kuj ua tsis yeej thiab, kuj sab kawg nkaus li, tsis tau so kiag li os. Cov liaj no ces muaj ntau ntau tswm tas zog na, Nplog lawv cov thiab. Ntawm no ces thiaj tib tswm Hmoob uas yog kuv cov thiab sab tim ntej zog uas hnub no kuv thaij pom cov zes liaj muaj ntsis me me tim ces thiaj li yog Hmoob li thiab xwb na. Ho dua li nram cov tiaj zog nyob puag nrad ces yog Nplog cov tas li xwb os. Ntawm no ces yog Nplog li, Nplog muag es yuav xwb na. Tuaj pom cov nplej no ces kho siab tshaj li. Nplej tib daj zom zaws no ces twb xav kom yog cim uas yus hlais tag yuav mus noj peb caug ntawd los kuj tsis yog na. Cov no ces yog cov ua liaj ntuj tsaug es siav xwb. Tseem yuav hlais tag es mam npaj ua dua es mam li cog dua na. Ib sij ua ib vum ces sab kawg nkaus li thiab, tsis xav ua li os. Tsis xav ua los yus yuav tau ua li na. Ces cov phooj ywg, kuv coj nej los ntsib kuv li no xwb na, peb mam li sib ntsib dua.